Tere, head sõbrad ja kolleegid, et olen tõesti olnud paadunud sisearst ja sellega ka oma maise teekonna kunagi lõpetan, aga tõesti viimased 7 kuud tegin väikese fookuse muudatuse ja siirdusin siis tööle oma esimese armastuse juurde Põhja-Eesti regionaalhaiglasse vaatama ja uurima, et kas äkki onkoloogiakeskuses või onkoloogiakliinikus täpsemalt võiks see abi olla. Mul on väga hea meel, et ma olen selles sessioonis, et ma saan aru, esimene sessioon produtseeris siin uskumatult palju sisutihja kanseliiti, siis see, ma mõtlen see mis veel hommikul oli, siis see vahepealne osa oli hästi asjalik ja kliiniline ja nüüd läks niisuguseks mõnusaks, et nagu ma Elenile ütlesin ka, et kui ma seda ettekannet hakkasin tegema, siis ma mõtlesin, et kas ma räägin nii nagu on korralik rääkida või ma räägin seda, mida ma nagu päriselt mõtlen ja tunnen. Ja ma valisin selle viimase ja mul on nagu jube hea meel, et meie maakonna kolleegid tegelikult täpselt seda sama tegid. Nii. Selle artikli ma leidsin siis, kui mul oli loeng tegelikult tehtud. See on publitseeritud 1960. aastal tolle aja ühe juhtiva Ameerika onkoloogi poolt. See oli aeg, kui onkoloogia põhiliselt seisnes kirurgias. Esimesed kemoterapeutikumid olid tulnud 50. keskel. Ja kui ma siis selle artikli lugesin, olles läbi teinud oma, valmis teinud oma loeng, siis ma sain, et jes, see artikkel sobiks võtta ja praegu läbi lugeda kõigil, see on kättesaadav ja väga väikeste täiendustega. Ehk see on artikkel, mis tõstatab üles küsimuse, mis on siis see sisearsti koht näiteks onkoloogilises töös ja ta leiab, et see koht on nagu väga oluline. No ei ole kellelegi saladus, et onkoloogiline patsient ei ole sisearsti töös mingi unikaalne nähtus. Me oleme haiguse diagnoosijad, sageli esimesed diagnoosijad. Paraku oleme me seoses sellega ka sageli esimesed sõnumiviijad, esimesed negatiivse sõnumiviijad, mis teeb meile selle valdkonna ju väga tuttavaks. Me oleme teatud tingimustes pre- ja postoperatiivsed konsulteerijad kõik oma töös. Plus siis haiglas töötavad sisearstid, nagu me kõik täime, kõik need erakorralised hospitaliseerimised, patsiendi onkospetsiifilise raviperioodil, VT, febriilne neutropeenia, eksikoos, elektrolüütide häired ja nii edasi ja nii edasi. Onkoloogiline haige on ju üks siseosakonna, on väga tüüpiline patsient sageli. Siis me oleme sageli osalejad selles müstilises parimas toetavas ravis, millel ma nagu peatun oma lõpuslaididel, niikse retoorilise küsimusega, olen ka küsinud, ei tea, mis see küll võiks olla. Head vastust ei ole saanud, aga me osaleme selles. Ja me oleme väga sageli ju surma onkoloogilise haige surma konstanteerijad ja sealt tulenevalt ka omaste toetajad ja ka selle sõnumi viijad, et mitte midagi uut sisearsti jaoks. Mis siis onkoloogia täna on? Olles siis nüüd selle lühikese ajaperioodil vaadanud, mis mu ümber toimub. Miks ei tule minu slaidid? Miks ei tule minu? Et tänapäevane onkoloogia on seisneb süsteemravi ülikiires arengus, et meil on uued ravimgrupid, kombinatsioonravi, variantid, keemiaravi, hormoonravi, immuunravi, sihtmärkravi. Ehk asi on viinud selleni, et onkoloogid spetsialiseeruvad paikmepõhiselt. Et no sellise infomahu juures, mis praegu onkoloogiast laekub, teisiti ei ole üldse nagu võimalik. Ehk kui meie Alicega alustasime, siis oli niimoodi, et mammoloog lõikas rinnavähi ära ja oskas ka sinna teha täiesti asjakohast keemiaravi. Tänasel päeval minu head kolleegid käivad kõrvaltubades nõu küsimas, kui neil kogemata satub sellise paikme kasvaja, millega nemad igapäevaselt ei tegele, sest uudiseid kombinatsioone tuleb massiliselt. Palun mulle järgmine. Patsiendi ravi kestab kauem. Onkoloogia areng on tekitanud võimaluse liikuda läbi erinevate raviliinide. Neid on ju tekinud, kui jällegi 20-30 aastat tagasi räägiti, ma ei tea, palliatiivsest ravist, siis see oligi see viimane palliatiivne ravi. Et praegu me räägime ju palliatiivsest süsteemravist. Ka seal on variante väga palju. Kuulge, palun laske mul see slaid lõpuni, mida jääb närvisesi. Kas mina pean vajutama? No ka ei tule ju. Noh, aha.
Siis on muidugi ka onkoloogid väljakutsete ees, et nad teavad, et kuskil maailmas on tänasel päeval juba näidustusega, on efektiivne ravim, aga Eestis on see ravim soodustuseta. Siis kombineerimine nende variantid, koostöö vähi kingitud elufondiga, et seal on nagu toimetamist selle puhta onkoloogiaga väga palju. Sellest tuleneb ju personaalide, onkoloogidega spetsialiseerunud õdede aina suurem koormus. Et just ikka selle sama asja pärast, et see sama patsient, kes 10 aastat tagasi elas oma diagnoosiga, võib-olla aasta, elab praegu raviga, palliatiivse süsteemraviga, võib-olla 3 aastat, 5 aastat, uusi haigusjuhte tuleb kogu aeg peale. Inimeste hulk suures osas on sama. No ja siis noored kolleegid doktori õppes, tähendab ma pean silmas neid onkoloogia residente või siis ka residentuuri lõpetanud inimesi. Jumala pärast mitte keegi ei tohi tunda ennast haavatuna, aga see on see, mida mina paadunud klinitsistina näen. Et tõesti see vähirakk on juba kana huvitav. Jätame nüüd need emotsioonid kõrvale. Ehk need väljakutsed, mis nendeks enese harimiseks ja need uudised, mis tulevad selle vähiraku, võitluses selle vähirakuga, need on väga fascineerivad, ma üldse ei eita seda. Aga seal on see oht, et see vähirakk hakkab huvitama spetsialisti rohkem kui see inimene, ehk see patsient. Nüüd, mis siis see sisearsti tööpõld siis on? Ega ma esindan enam-vähem 3 inimest Eestis. Doktor Anastasia Samovitsist, kelle töökohal ma praegu olen, kes on lapsega kodus, ja doktor Ulvi Ragunit, kes natukene teeb sama tööd Tartu onkoloogia kliinikus. No, mis see siis on? Diabeetikud, hypertoonikud. Jällegi see sama onkoloogilise haige pikk raviperiood. Dekompenseeruvad nende diabeedid, kaalust kaotatakse, hypertoonia võib süveneda, halveneda uute ravimitega, hypertoonia ravimi vajadus võib ära kaduda seoses sellega, et patsient kaotab kaala. Kardiotoksilisuse aspekt, väga palju räägitud Eesti meditsiinis, väga tore, aga ma arvan, et kõik sisearstid, siseresidendid ja ma loodan, et ka kardioloogid on minuga nõus, et see kardiotoksilisuse, see basic, see ei käi sisearstile üle jõu. Et selgeks õppida need preparaadid, mis on potentsiaalselt kardiotoksilised, kui kõrval on ka informeeritud onkoloog, siis ära tunda, jälgida. See raketiteadus tuleb järgmistel tasel ja siis on ju meil kardioloogid võtta, kes annavad meile tõeliselt kriitilistes olukordades nõu. Siis see alatoitunud patsient. Et toit on ravim ja ma ei pea selle siin kohal silmas seda, et toitumisnõustaja peab tulema iga patsienti kõrvale rääkima. Et seda jälgida, kuidas on väga sageli ühe onkoloogilise patsiendi teekond. Et see on sageli niisugune, et ta käib seal päevaravis oma 3 või 4 nädalase sammuga. Ta on väga ravisoostunud, ta isegi läheb hästi, võib-olla tema põhihaiguse osas, aga tal on seal vahepeal nii pagana halb olla kodus. Ja ta ei ütle ka, et tal on halb, sest et kui tema põhianalüüsid on korras, siis üldiselt ta kvalifitseerub järgmisesse ravitsüklisse. Ja no siis ta ühel päeval lihtsalt ei jõua sealt päevaravi tooli pealt püsti tõusta. Ja no ja siis ta satub erakorraliselt osakonda. Ja selleks ei ole vaja toitumisnõustajat. See on see sama asi, mis Maria rääkis, et paneme need ortopeedilised haiged enne liikuma. Praegu toimub paralleelsessioon onkoloogiliste haigete füüsilisest aktiivsusest. Et patsiendile peab rõhutama, et süüa tuleb. Isegi siis, kui toit ei maitse, süüa tuleb ja oleks hea liikuda. Sest vastasel korral see imetabane onkoloogiline ravi, see inimene laguneb sealt ümbert lihtsalt ära. Diamiini kulub liitrite kaupa. Onkoloogia õed on ka aru saanud, et tuli üks arst, kes kirjutab ja ordineerib nagu metsikult diamiini. Aga no tõesti, ma arvan, sisearstid noogutavad, et on küll vajalik ravi. No siis need sama dehydreerunud patsientid preerenaalse neerupuudulikkusega, on ta siis dehydreerunud täpselt sellest pikaajalisest iiveldusest oksendamisest või ta lihtsalt ei lähe toit sisse, tal ei lähe ka vesi sisse. Paha lugu on see, kui ta satub mingisuguse väikese kõrvalprobleemiga haigla emosse, siis ta päris kindlasti saab kompuuteruuringu, mis sellest, et 3 nädalat tagasi on tema staging uuringuna kompuuteruuring tehtud, ta saab kontrastaine ja ta võib otsa saada kontrastaine nefropaatia.
rauadefitsiidist ja elektrolüütide düsbalansist, jällegi väga sagedased probleemid. Febriilne neutropeenia infektsioonid, tuttav igale sisearstile. Nüüd uue nähtusena, mida tõesti ei olnud selles 60. aasta artiklis, on immuunravi kõrvaltoimed. Jällegi need realiseeruvad väga suures osas läbi endokriinsüsteemi ja jällegi endokrinoloogid on minuga nõus. Sisearsti tähendab siseresidentuuri läbinud inimesele ei ole keeruline mõelda neerupealise puudulikkuse või siis hüpertüreoosi või hüpotüreoosi peale. Ta tunneb need asjad ära ja jällegi, kui ta jääb hätta, siis on tal järgmine aste. Siis nende kaasuvate haiguste raviskeemide kriitiline analüüs, et ühel hetkel on selge, et see patsiendi maineteekond ei kesta kaua koos tema vähihaigusega, aga ta mõnevõrra kestab. Ja seal on siis kõikide tema krooniliste haiguste preventiivsed ravimid tohututes hulkades. Olen saanud jätkata seda, et mitte niivõrd ei kirjuta ravimeid juurde, kui võtan tegelikult mõtetuid ravimeid selgelt vähemaks. Ravimite koostoimete aspekt, et jällegi need hordid ravimeid, mis tulevad süsteemravist, et pead kogu aeg käima. Noh, koostoimid ei ole nüüd massiliselt, aga need on olemas ja neid tasub nagu kontrollida. Ja noh, see trombempooli aspekt, tüdrukud, kas te teate, et need onkoloogid ikkagi ei ole veel väga hästi teadustanud tromboprofülaktika küsimust, kuigi me siin tromboosiühinguga oleme oma suud valusaks koolitanud, et ikka esineb ja jääb ka see, oleme vist ikkagi kehvasti oma tööd teinud, et üllatas mind täiesti ja nii edasi. Ehk noh, minu küsimus, et kas üldse sisearstid võiksidki olla üks onkoloogia statsionaari põhitööjõud? Ja kui me mõtleme mingisugusest unistuste maailmast, et onkoloog saaks tõesti tegeleda selle tema jaoks äärmiselt spetsiifilise, kiiresti areneva, tõsiseid väljakutseid nõudva temaatikaga ja tegelikult sisearst oleks siis see inimene, kes spetsialist, kes hoiab seda muud organismi nii-öelda toimivana. Jätame nüüd selle kõrval, et meil ei olegi neid arste, aga minu mõelest see oleks nagu täiesti okei. Ja sellest on ju ka teised erialad rääkinud, et võiks olla üks sisearst, kes manageerib kõiki neid muid probleemi, kõiki neid kolme haigust, nagu juha nüüd siin, mida ma tahan, et kanseldaks sisearst. Ja need haigused on kõik onkoloogilistel patsientidel olemas. Et lihtsalt niisuguseks mõtteks. No siis saa see tore sõna. Raviteekond. Et kuulsime ühest hästi töötavast raviteekonnast, siis tuli tagantreast anestesioloogidelt niisugune natuke provokatiivne küsimus, et väga tore, et see teema nagu üles tuli. Jah, see imeline sõna raviteekond, mis paperil mitte ühtegi asja ei lahenda. Patsientil üks raviteekonna variant. Onkoloogilise patsiendi raviteekond võib tõesti olla väga pikk. Räägime sellest. Tal on väga regulaarsed kokkupuuted oma onkoloogiga. Iga 3 kuu tagant, iga 4 kuu tagant. Tal on tuttavad õed, tal on telefonid, kuhu ta saab helistada. Ja siis 4 või 5 aasta pärast tuleb otsus, teate, kõik teie ravivõimalused on ammendunud. Noh, mina teid enda juurde ei ole mõtet enda juurde tagasi kutsuda ja siis tuleb see parim toetav ravi, kui haige on piisavalt kriitiline. Siis ma küsingi ka retooriliselt, et kus siis palun? Pillapalus, Avinurmes ja mis on meil need toredad Eesti kohad, kuhu siis need inimesed lähevad tükkis selle teadmisega, et neil oli üks organisatsioon, mis neid hästi toetas ja nüüd äkki. Perearsti kaasatus väga oluline, aga jällegi nagu me kuulsime, perearsted on meil äärmiselt varieeruva nagu valmisolekuga tegeleda onkoloogilise haigega. Et selles samal perioodil, kui patsient on 3 või 4 aastat, ütleme siis onkoloogi õdete külastada, ta harjub helistama ka, doktor, kas te pikendaks mu vererõhuretsepte või et noh, ma näen, kuidas mu empaatilised kolleegid selle asjaga toimetavad. Ja perearst ei teagi. Ta ei teagi, ei pruugi teada, et tal on nimistus niisugune patsient. Või variant, kus perearst ütleb, patsient helistab perearstile, perearst ütleb, poissand, ei, te olete nüüd onkoloog. Ei, mina ei tea nendest asjadest, mitte midagi. Need ei ole üldse need asjad, mille pärast ta helistab. Ja on muidugi loomulikult suurepärased perearstid, kes on väga hästi kaasas, kes teavad oma patsientidest, kes hoiavad silma peal. Ja kui siis see, noh, nii-öelda see parim toetav ravi satub sellisesse perearsti nimistusse, siis mul selle patsienti pärast on hea meel. Aga kui tal ei ole olnud 4 või 5 aastat kontakti oma perearstiga, sest tal on olnud üks kindel, tore, usaldusväärne koht, kus ta on saanud käia. Siis spetsialiseerunud õed, sotsiaaltöötajad on ülivajalikud, üliolulised. Kuulsin näliselt, et hommikul oli olnud ka üks väike hoiatav märkus, et jah,
on küll, neist on täiesti selgelt abi, aga ühel hetkel sumiseb selle patsiendi ümber nii palju inimesi, et juulaega lapsed ei saa aru, mis siis nagu täpselt toimub, kes on arst, kes on õde. Ja lõpude lõpuks on ikkagi nii, et see konkreetne abi patsiendile oleneb ikka selle konkreetse õe või sotsiaaltöötaja hoolivusest, vastutustundest ja pädevusest. Mitte sellest, et meil on selline võimalus olemas. Noh, vaieldamatult vähemalt Tallinna onkoloogias, Perhi onkoloogias, noh, ei väsi keegi kummardamast valuravitiimi ees, aga noh, nad töötavad ka nii, et nagu ikipull. Nii et see teekonna algus võib olla tõesti toetatud väga paljude spetsialistide poolt, aga mida lõpu poole? Oih, vabandust, mis ma tagasi saan? Aga, ei. Nüüd läks kõik lappama. Nii. Võt, aga mida lõpu poole? Et ja kohati on selle raviteekondadest rääkides ka selline, et see patsienti antakse nagu seda teate pulka ja ühel hetkel võib ka selle üleandmise hetkes see patsient nagu tegelikult maha kukkuda ja sinna jäädagi. Et mitte, et ma selle printsiibi vastu oleksin, aga see, kui mingi asi tundub nagu töötavat paperil või Exceli tabelis, ei tähenda, et see töötab elus. Ja sellepärast oleks nagu väga hea, kui asjade otsustajatel oleks valmis olek võtta vastu ka natukene seda kriitilist informatsiooni. Nii, mis ma siis lõpetuseks ütleksin? Ikka ei lähe muidugi. Üks pilt räägib rohkem kui 1000 sõna. Me ju räägime inimestest või organisatsioonidest või mõtteviisidest, et nad elavad seal oma mullis. Ja siis ma korra mõtlesin ka, et räägime siis nagu nendest meditsiini erialadest, see on nagu see minu see nukker slaid, et räägime ka siis nagu mullidest. Aga siis ma leidsin, et tead, et see tegelikult ei päde. Mull on kerge, mull enda põhuliselt, mull paistab läbi. Ja näeb teisi mulle enda kõrval. Ehk ta märkab ümbritsevat. Kui ma vaatan niisuguse vana arstina seda Eesti meditsiini spetsialiseerumist või seda sama asja, tegelikult praeguses stuudiumis tehakse ju väga sageli mingi valik ära 6. kursusel. Et teate, me sõbrad praegu töötame nagu nendes torudes. Meil on kihvtid torud. Ja kui me oleme sinna, meil mõni toru on seest kullatud ja see toru arvab, et ta on eriti kiht ja tähtis toru. Ja mõni toru on hästi mahukas, sest et noh, ongi sinna torusse peabki palju mahtuma. Aga need torud ei paista läbi. Me ei näe neid teisi torusid enda kõrval. Ja ammugi me ei taha sealt torust välja tulla, et vaadata, et aga mis see hunnik endast kujutab. Ja siit see sama toetav mõte, et arvestades meditsiini väikeste erialade tõelist tohutud arengud. Mis te arvate, kui ma ütlen onkoloogil eskelte 2 inhibiitor? Eks ole? Siin ma arvan 2/3 auditooriumist teab, aga onkoloog ta ei peagi seda teadma. Ja ometi me teame, et eskelte 2 inhibiitorid on ühed väga suurepärased uued tulijad. Et kui me nagu mõtleksime natukene nendest torudest välja, et siis me võib-olla pääseksime natukene mõningaid erialasid ohustavast erialasest upsakusest, siis võib-olla sellest teadmisest, et tegelikult arengud toimuvad kõikide torude sees, mitte ainult meie torus. Ja et võib-olla siis saaks parem. Ja olen ka väga seda meelt, et tegelikult üks väga tõsine niisugune basic meditsiini residentuuri aasta, sellest võidaksid tegelikult kõik. Selleks võidaksid need spetsialiseeruvad noored kolleegid, tegelikult võidaks sellest ka patsient, et ma olen selles nagu päris kindel. Nii, lõpetuseks. Kõigi maade sisearstid ühinege. Absoluutselt. Hindame patsienti holistiliselt. Me oleme varsti peaaegu ainus eriala, kes seda veel teha ostab. Ja otsustame personaalselt. Ravijuhised on ikka selleks, et aidata meid, et aidata inimesi, mitte inimesed ei ole selleks, et toppida neid ravijuhistesse ja sobitada neid ravijuhistega. Aitäh teile! Te olete tegelikult parim osa Eesti meditsiinist. Olen täiesti kindel selles. Aga, et mitte lõpetada liiga tõsiselt. Suur mõtleja Voltaire on öelnud, et meditsiin on haige lõbustamine sel ajal, kui loodust haigust ravib. Et mitte nagu takerduda eneseimetlusse.
Tänan. Aitäh, Katrin! Ja tegelikult sinu sõnadega ongi paslik lõpetada, et kõigi maade sisearstid ühinege. Et ma tahaks tänada kõiki siis ettekandjaid. Ma tahaks tänada auditoriumit, et te pidasite õhtuni vastu. Ja ma väga loodan, et need blokid, mida me pakkusime, olid nii meditsiinilised kui ka mõtiskluseks. Te saite siit kõik midagi koju kaasa, midagi mõtiskluseks. Ja ma arvan, et te suudate mõista nüüd ükskõik, kus te töötate. Väikses haiglas, suures haiglas, polikliinikus, tervisekassas, kus iganes. Et te suudate mõista, mis asi see sisemeditsiin on ja mida on meil pakkuda oma patsientidele ja oma kolleegidele. Aitäh teile ja ilusat õhtut!